Niin, vittu, satukkeen aikaa, kohdalle jutsin. Tuolla pikka juttu, jatkaisin rääkkimään, että katkaista ne natukkeenakin vähemmän stressi tehdä. Sen perust foorumissa panen ikäsi, kun annet yläs. Sitten läks paremmaks natuke. Uh-huh. On hea pilte. On väga hea. Niin, kelle esimesena? Tämä on kõige suurema esimesena. See keskmine paistab kõige suuremale. Tundub, et nad väga rahutud ei ole, et võib neile natuke valgus näidata, aga alla ei hakka keegi hüppama.
9928. Nii, ühe pole ka valmis. Thank you.
kõigepealt mõõtsin jooksme pikkuse ja jämeduse ja see näitab linnu sugu. Jooksme pikkus natukene ka linnu vanust. Vanust näitab veel paremini tiiva pikkus. 305. Nende lindudel me teame täpselt vanust küll. Teistel poegadel mitte ja siis selle kaamera pesajärgi saame paikajadega tunnetada poegade vanuse. Kalakotel näitab väga hästi suguga küünra pikkus. Järgmine saab X jotti omale. Ja teise läheb 9929. Sulge teen oma lõsiks. Liga väikselt said. Kõige lõpuks selle kaal, mis näitab linnu seisundit kui ka seda, mis soost on. Kui nüüd tiiva pikkust ja kaal oma vahel võrrelda, siis saab soost päris hea aimu. Kaalu on ära läinud. Kergem kui eelmisel. Mulle tundub, et esimene oli tüdruk ja teine oli poisk. Mõtame, kes kolmas on.
No 9930 läheb siia. Teise jalga XK. Seitsesada miinus kott 1630 siis ikka pigem tüdrukuna ta on nii pisekes ja tehtud ole. Kuule, kas nüüd sai pilt ilus? Rohkem pole... ma enam ei räägi midagi, ma tulen ära. Et rohkem pole puhastada vaja. Okei. Jah, ei nendega ma ei saa midagi teha. Jah, küll. Siis on kõik. Ära. Pilt on natuke paremaks läinud ja siit võib olla kõrge. Tundub, et nad alla ei hüppa.